Nga hudok tu ho. Sian parlangkangku ra nga iboto ho. Apalagi molo huungkap dalam hati kecilku. Alai boha do haroa amantang na sada nang? Nga putus be au. Alani aha? Ai boha ma, sonang imana naeng poling elok tu tonga-tonga tolu pagi, nga terganggu be molo. Nga hudok tu imana, ho, molo naeng aha tu au, antar-antar jam 10 imana, ho. Holan tonga tolu, ima torus pe jolo mabuk. Boha do parrohana ro? Bahasa ginjang, boha molo bawa kan, dari foto, naeng foto lagu ni bawa. Na sian ginjang do au ro, i do lagu ni bawa. Boha ma panjaloku. Nanggo ma naeng bistok. Naeng soru si bistok ni. Boha do molo nangkin marbinastar kan, boha do handphone on do nangkin. Ndang, nangkin au masuk isi. My darling. My darling. Nunga janda muse dongan ho. Holan ho do na torus huhaholongi, pos ma holan au ni muse holan au. Alai boasa do isi, na huboto ho menyapo dohot boru Purba do. Ndang, ate au to the point do kan. Orang-orang mambaen perkembangbiakan di dalam perkembangbiakan. Iya, pasti. Molo naeng berkembang biak posisi ho. Alai pos ma roham. Ndang pos be roham songon on, molo songon on do sekarang. Angka di Bogor ma, di mana? Alai ide. Mulak ma matok, ko marbada kono ni sopir ma, mulak sama. Pos ma roham. Anggo poda ni Pak Hutabarat, ala adong do SMS sian Batam. Tingkos-tingkos uda ninna. Tingkos uda, ninna saboto. Ai songon na margabus, so bukti do handphone. Molo ho i boi margabus, anggo handphone i ndang boi. Tarpikir sude nangkin ise. Sonari. Sonari tong bukti on jo dalam rangka reses on, ison porlu do penerangan. Terang do tong, boasa ibaen musik My Darling. My Darling. Ala, on do panutan di hami tong. Darling on. Olo. Berarti ho pemain darling do ho. Jadi boha do, Malvinas? Boha. Ada songon na tertarik ho mangida amanta Hutabarat on? Goarna beda ba. On do marga na paling gentleman. Boha do, alani aha? Na jolo manjajah hita halak barat. Iya, betul. Berarti marga molo adong baratna, on do parjolo na maju. Iya, betul. Lak parmate pe so ho na barat do ho. Boto ho. Iya, betul. Iya. Ada izin jatuh cinta ho, tu amanta Hutabarat on. Nga hudok tu ho. Sian parlangkangku ra nga iboto ho. Apalagi molo huungkap dalam hati kecilku. Alai boha do haroa amantang na sada nang? Nga putus be au. Alani aha? Ai boha ma, sonang imana naeng poling elok tu tonga-tonga tolu pagi, nga terganggu be molo. Nga hudok tu imana, ho, molo naeng aha tu au, antar-antar jam 10 imana, ho. Holan tonga tolu, ima torus pe jolo mabuk. Boha do parrohana ro? Bahasa ginjang, boha molo bawa kan, dari foto, naeng foto lagu ni bawa. Na sian ginjang do au ro, i do lagu ni bawa. Boha ma panjaloku. Iya. Jadi boto ho, parmate ni adong parmangguruon. Mate ma amangguruon. Protokol, protokol. Dung si dongan on sian STM masuk ma sian ale-ale na. Ale-ale. Masuk ma tong STM. Pola masuk STM saya, protokol masuk ma ale-ale na. Kan na mate bawa do. Olo. Sai tarpaima jolma on, ingkon au jongjong bawa nian mandok hata. Alai molo hita halak barat, ndang pola bawa ale-ale, nang pe bawa mate kan. Boru sian ina kan i do nai. Jongjong ma sian ina tong. Mangkatai ma ina tong. Punguan na saur matua. Nangkaning idokkon protokol mandok hata sian ale-ale. Toho nian alana ama do na marujung on, sepantasna ingkon ama do jongjong ale-ale. Alai ndang adong jongjong ba, au ma jongjong sian ina songon sebagai ale-ale. Jadi tangkas iboto hamu amang inang, alani paralealeonku tu amanta na jumolo monding on, pola do sada dakdanak sian hami na dua ina. Pintor ro inang tong na mangkabaluhon on be, na manutup pertanggungjawaban na marhona-hona na tor ia on. Ndang adong be labani eda. Dia ho be, manhati-hati ho. So unang adong pertanggungjawaban tu ho. Oh, dung sonari dope ho asa songon na lumbang pikiranmu. Tingki so dibagi dope harta warisanmi, huingot dope hata ni ompungmi tu ho. Boha? Ima na pembagian harta warisan na gabe diancam ompungmi ho. Ai anggo i tong anggo bogil ma mate i. Wah, masa gabe didok ho songon i. Anggo tu abangku siangkangan. Dilean. Ah, melihat sih. Beda do tu kelapa sawit na di Torganda. Torganda do. 5 hektar i. Sibai dua, dilean do, ima motor sudah aku na tu Sambu i. Na hunik i. Itu belakang i na sera. Oh, sera itu. Oh. Pintor pipit. Ompungmon. Olo. Karena harus siap pulang. Olo. Hape tu au ndang adong dope harta gono gini. Nang dilean pintor pipit. Memang amat tong au. Ompung ama ho. Dua mang siangkangan dilean ho, tong si dua. Sirik do ho ningku. Nga mangamu bia. Kuri pun nang mate. Pintor pulang mau pukul itu. Anu kon. Ai pohon nang mate, pukul makmu. Pintor ini. Ya, aku tak sombong tau. Aku nang so sude ini ho ini tu. Baru kan begini, mana dengan aning mate. Jadi tarsongon i do, artina do ba. Molo adong angka rejeki dia segala macam. Adil do baenon. Sarupa do hami sian jabuna i. Partus do ho. Kamu na nuaeng. Lagi cari suami. Habis sama. Mana beli rumah, Pak? Ini nih, Nak. Sama, Pak. Ada yang lain itu beli kita. Seperti gerbang ya. Hei, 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 boru ari. Setor, setor, setor. Baik, iya. Setor. Setor pulang, gue mau blok pun. Ya, samping lah, ya, samping. Ya, samping ini. Nenek kiri, kiri. Ih, sebal ke lubang ini, samping. Oh, ah, samping ini, Bu. Oh. Mulai marcagak dua. Mulai marcagak sada, biasa dulu. Tapi nang mana? Mana suaramu lagi, Bos? Kau. Ala na ho abang margitar, marende ma si ito si. Ah. Silingdo, silingdo. Di mana nih? Bahasa ada. Silingdo, silingling, bahasa ada. Silingdo mana banyak gitar kan? Jam. Oh, silingdo, silingdo. Oh, dah. Bang. Bang Miki. Oh, mama rete ban mangita. Oh. Nah. Malam tu. Baik. Linglung do tong iba. Linglung. Sudah ibu tu macam. Apa linglung?